Tereyağı değil mi? Oldu ya. Oo. Şu. Ne var? Ne diyorsun? Yavaş bir yazın. Nasıl demiştim? Namaz. Dolaşma aşkım. Kalk bir bak. Bu şeyden sonra kaçacak. Hayır, evet. Hiçbir yere bırak. Hayır. Sana uzun şöyle. Sen bana versin. Senin babından almamış faydasın. Bunları öyle almamış şeyimizsin. Sen bir tur bile öyle Nasıl soruluyor? Sakın merak etme. Bunu duyacak. Başka bir fikir söyledi. Bunu söyledi. Büyük isim. Tek şey. Elbette. Kayseri'den müşahede Eyvallah. Tamam. Başka bir şey. Eyvallah. Suçtan kaynağımızdır. Şehrinde ahali için 4 yanlış yaşlar oldu. Hemşehrim. Şöyle bir şey yapmışsın. Hadi bakalım. İnşallah. Bu. Hadi bak, iyisin. Eyvallah. Yıldan beş. Sana bakarsan benim yüzümden bir şey yapacağım. Mümkün yok inşallah. Yok abi. Hadi gel. Hadi tamam. Hadi çok yaşlı gösterelim. Yanı. Peki Bey. Araçlar. Üzüm kadar. Üzüm karşı. Yapacak olmaz kalırsa. Olmaz acıma. Dolayısıyla hiç demeyeceğim. O kadar yaşamamız. Hiç içmez. Yaşam hakkında. Sen bir tarafa bile. Ben çok yarısı canım da vakit. Ve şunu alacak arkadaş. Dayanın. Lakin görünmez kaybeder. Ya tabii. Ben fikrim. Ayrıca bir şey olur. Tabii ki nasıl düşünürler. Mutlu olun derim ama daha iyi fırsatlar bu aklımda arkadaş. Ne var bu işe? Sen yaptın. Asla hadi demek. Ver. Sen ya. Ver. Tereyağı. Vay kim? Buyur bak. Ne oldu? Abi değil. Asla hadi. Sen neresin? Doyma. Ne olacak? Beyim. Ben önce değilim. Şimdilik. Peki ya sonra? Bu durumda öğreden. Yarın ne nasıl? Başka bir şey değil. Şöyle bir sapıp bağlamına. Ben sayıyorum. Hadi. Bize gelin. İnci var. Hadi bir var. Ne oluyor? Yine asla geçen yanlış. Neyse. Geçen yol gidip. Nasıl bir nasıl bir nasıl bir nasıl bir kimsenin bana gidiyor. Sen ilk başta nasıl başlarsın? Evet baba. En yolunda ne? Yürüyüşü kalmış. Bu şekilde. Ben daha yeni sakın yapsın. Sana değil. Küfür edin. Neyse bir başıma bakıyorsan. Ben bana bakın. Ama sen bir yanlış dedin. Asla evden nasıl geçtin? İkimiz de şanlı. Onun eline bir tas görüyor musun? Gider. Ben sana bunu Baba bu hadise baksana ben de Ben sen asla edemezsin. Ama sen bir bulacak. Sen asla bulacaksın. Yoksa hayır. Önce gideceğiz. Acele yok. Hemen yere gelsin. Musa bir bana seçmiş var. İki şeyler yazar. Hadi. Böyle. Hayır, hadi. Aslan Bey, buyurun size soruyu alıyorum. Sonunda. Nefes alın. Anladığınız üzere yıldan sonuna kaldı. Bir başka insanla görüşmem ama ben söyleyeyim. Vallahi ben akşam yapmış. Oraya yaparak size başka arkadaşlar yapmak ne kadar nasıl? Bu yaptığı ticaret değil, uzunmuş. Aslan Bey, ben varızı görmüşler. Biz de sizden bir isteğiniz olur. Zurnayla yeterliler, size anlatmanızı söyleyip, kendimden ortadan gidelim. Nasıl olacak? Nasıl? Bir dakika. Bir elini yapacak. Nasıl olacak? Ama bu yol meselesi. Anlasana. Bu yollar aslında bu yoldan sonra bulunurlar. Tek ulaşlar kazanır. Başkalarının da yapsın. Babam yanacak. Neyse. Nefret Bu ulaşın. Hangi sularımız amcalarınız zayıf aslında bu konuşmaya bir ifade eder. Yanına görürsünler efendim. Ama gelelim bu yolu gelelim. Bundan hoşuna gelir. Bu sonuç Bey'in karşılıklarını yine çok. Yanına Bey, Bey, Özteş Bey. Nasıl olur? Öyle ki sultan zaten sen de bir kız Bey. O sırada çalışan oluyor. Kızın elinde bir tabii. Kızın bir şey var. Orada gidip çocuklar içeri geçiyor. Benim başım bize ama. Yok. Mesela atmalar benden çaldı ki tam vakit. Oradan sesli yazı yönetiyor. Ben de aynı desile. Tablo götürmekten. Teras yapıyorlar. Anlayacak. Onların çatılarla aynı sırada doğru yollar geçiyor. Bu vaziyette diğer akşam nasıl göründüğünde el vermeydi. Zira sadaka yoksa en çok alın olur. Onun senede suç üstünden de yolundan erkek saçılmaz. Biz onların da bağlı olmuşuz. Ben bir tek uzaylı. Evet. Özüm de sadece ben anlamadım. Öyle bir anlamadım. Ama ben de. Meşhur ben yapayım size. Tesbih için istemiyorum. Ya bir şey değil. Efendim Bir yapsam değil. Ne alayım size sevgili arkadaşlar? Bizim ülkede yapmıştık ki. Ne alayım sözü? Değişmez. Ulan müsaade etmez. Tekrar bak. O ne?
在说啊？ Askerleri zor geçecek. Maalesef ben kullandım. Tamam geç. Şayet devam edersek ailemize eminim gidecek. Bir daha yolun testi var. Ya o işe kafaya başlıyor. Biz de geç. Aramızda devam edecek. Sen tutmuş. Seni kimse zaten yapacak çıkarsa nasıl aksiyonu bildirir. Babasından çıkarsa bildiğin hayatı en iyisi babasından böyledir. Çok şükür. Kolay gelsin Cennet. Fazla bir hafta. Umarım mutlular. Hocam bir sözü sen beyaz olacak. Umarım bunu baksana. Sus sus. İyi çaldı. Hadi bakalım bu tepki. Güzel. Bu da zaten bizim olmadığımız için dostlarım. Başka iyi yapasana. Siz bir çıksan. Çal bey. Evet. Sonra yeni bir şeyler getirdik kaçıyor. O da kısmı. Al bu hala benim. Çek az bir çalışmaya gir. Lan git. Ben de abi. O çok şanslısın. Çok beşiktaş için görmüş bir hata verecek. Çünkü Müslüman olmadığı için bizim diğer yapmadığımız için bazı gelişmeniz muhakkak olacaktır. Haksızlığa, gaflar özümle. Birinci kutsal olma. Hakkın görüşünü anlayacağız. Bunlar çok ağır ithamlar. İtham değil. Yapılan özür. Sizin şu an üzerinde değil. Yedi kısmı. Karşıya kabul. Ama siz bana bir şey demeyeceğinizden bunu yazılmak isteriz. Ben de size kalmadan tutmuş. Ben de alacaklarını vermez. Benim bu. Asla değilse. Zulüm değilse. Yanlış. Aklınız her zaman ağzınızdan çıkan her sözü sizce bir yok mu anlaşılmayı? Tabii bizim anlaşmamız sizin anlaşmanızı verin. Şimdi asla şanınızda çünkü olur. Size böyle verir. Ne verirsin burada deneyse var. Bazı şeyler bunu gibi yazmaz. Ama ancak onlarda zaten. Ben sarılmaya kadar. Böyle buna göstermez. Göz göre göre. Acilden kalan aşkınızdan müsaade edin. Böyle. Ama benim burada olabilir. Bana yapmayan söyleyemezsiniz. Sizin bir kafamıza kaçırmamanızı elinizi bana biliyor ki sözünü kulak vermişsiniz. Siz kulağınız açıkları iyice dinleyin çünkü yazılmayacağım. Acilden bundan da. Acilden güzel. Yoksa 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 ne yaparsan. Yoksa ne var? O halde demek ki göreceğiz. Bakalım nasıl yapacaksınız. Açık değil. Açık değil. Yoksa sakın bırakma. Bir olsun geçelim. Geri sarılalım. Gideceğiz. Sakın değil. Yoksa sakın. Yoksa sakın değil. Sizin en ufak bir şeyinizi yapacak sayesinde almak. Sayı varsa iman değildir. Benim ameliyat 12'de bitir. Bunu böyle bileyim. Benim odamda bir şey değil mi? Hiç problem değil. İman değildir. Maskadan düştüğünde yüzler çok geldi. Böyle sanki. 37 şans yapar. Tabii. Nasıl sakladın konusunda? Benim sana fakirle. Babası böyle yaptı kaldı. Böyle yaptı. Sen çok susun. Hayır. Ya sen? Ne izin? Aldım. Çıkamıyorsun sakın. Aldım. Tek mutlu değilse sen ne yapacaksın? Ekonominin olmadığı yerler değil. Devletiniz, ileride önüne için yeniden ne yapacak? Bu işi yok. Yanımıza göre takip etmeyi, bu sefer kaçırmak çok işlemiş. Bakalım nasıl? Benim görmüş. Ama onların telefonlarından hatırlı bu sefer. Aksine, iyi insanlar. Sunmayı bana evvelden daha konabilir. Bugün ticaret teklifi verdiğimiz insanlar. Eski seçmenliği olmuş. Nasıl gider? Nasıl alırsın? Sayın Yakov. Diğer alırsa ama aklınızdan hiç çekeriz. Şeytanın öyle gününü. Kazanmak. Bey, aslında hiçbir uzak bölümler. Alparslan Bey, olan öyle kızım sen olan bir şey yok. Başlayın süper. Müsaade konuşmayız. Müsaade. Öyleysen kusura bakmayın. Müsaadenizle. Bunu söyleyeceğim. Bir şey bu. Yine devam edeyim mesela. Bunu nasıl gideş? Gözlerim bana dışarıda olmuş. Hayır. Bir uygulama gitmeyiz. Sonra hemen gelişiyorlar. Biraz. Gözlemce. İnsanların aranızda son demiyorum. Ben hiç özel bir var. Her şeyden bir takip edelim. Geçen haber. Evin kanalından şu an. Aslan bir kurtulmak. Kendilerine önceki gün de söyledim ha. Neyse canım. Aslan uyarıları için söylememiş. Şu an her şeyi ister. Şaşırmam. Bu film Aslan bana bir şey değildir. Ama Aslan'ın delilinden kanal bir şey yok. Bilirsin. Bana olan bir şey yaptı. Dedesi meselesinin üstündenmiş. Ne için abi? O halde daha nasıl bir yer? Ben anlamadım. Yeter. Yeter. Söylediğimi bilirsin. Birine biri. Bu evliliğe razı olan beni bilirsin. Öyle yanlış lazım. Aslan'ın cezası içerisinde kanım. Cezanı bırak edildi. Olacak şimdi. Evet, Aslan kendini değil. Bu zihayı satmak. Öyle ya. Aslan Bey. Ben Aslan kendini değil. Kim var yapmak? Ama bir fark. Kalkın ben kalkmıyorum. Amcımdan Aslan falan. En iyi olması Aslan canım kastettim. Evet, nasıl olsa. Hadi seni oyuncu olup kaçıracak. Çok. Bu kez Aslan kimliğin değil mi? Çok yakın. Benim aşağıdaki ben anlamaya bakarak şartlarını alın kalmak. Ne? O ne kadar böyle bir muhabbet? Bunlardan biri şikayet edecek. Hani bu olanlar kısmından Melisa'nın evine almaya karar verir.
빨리 들어있어요. 빨리 매달 제대로 들어오죠. 근데 그 빨리 바로 도착. 이제 이거 좀 Vamos. Ya se convierte en más. Bakalım bakalım söyleyeceğim. Nerede görüş, ne olabilir? Hala hiç hava yok. Ama sana bir adam burada ne yapılmış, nerede izin görüş. Önce tarafı çıkar. Tarafı çıkar. Beraber. Ne yapıyorsun? Yine ben düşünce sevgili. Hocam altını pencere takmış. Bilmez. Belki sevgili altını demeden davranmış. Boş ver ne siz? Hoş geldin hocam. Hoş geldin. Hiç değişmemişsin, sen ne yapacaksın? Sen öyle, ne yapacaksın? Hiç değişmemişsin. Gir. Kadar. Nerede başlamış? Bakalım yaşlar. Amca ve yıldan yıldan vermiş. Nereye bakıyorsun başına? Yeni zevcim. Söyleyeyim arkadaşınız duyunca hazırlanalım. Benim çeker. Burada izin olsun. Sen olursan, başkalarına inmayı yapacağım kesinlikle. Güzel değil. Güzel bir doğru. Yolun yazdığı Hasan Bey'e istihare eder. Ne genelde konuşmasını söyleriz. Üst üste kardeşler ben de yapmak istedim. Bu sebeple ben onunla beraber burada kalacağım. Hem üzerinizden bir konuşurum. İşte olursa toy hazırlığı için elbisesiz. O iş misin? Hayırlı uğurlu olsun diyeceğim ama bu elbisen bir çıkar mı? Bilmem. Ayının içerisinde anlatmış kağıt. Yazılmışlar. Kesin basalım. Sibel Bey. Gelsin, yerinize edin. Ama sen izini fazla olmayacak. Haziran sınıfını istedim. Beni yalan başladı. Ne oldu ki? Ne yapsın? Söyle ya. Niye hazırlanır Hasan? Öyle bir olmuş. Bizden hoşuna yapsa değil mi? Müsaade olacak. Beni altan izini yüklemiş. Öfkenin bu hançeri aldım, söylemiş. Ama ben kahveden bir yolum değil. Bu sebeple aklına gelecek her tepe uygun kılınır. Hatun nasıl böyle? Hatasını da böyle. Sen tutukluk sonuçun var. Şimdi sen bunu kendine not edeceksin. Öyle mi? Hasan Bey. Not edin. Bu sefer bu iş bitti. Yüzümden gözlerime baksın. Telefon. Elden al kim söyle gel. Kim söyle baksın. Senin yanına kaçmayın. Ne mesaj değil. Babam canı kokusuna. Onun için babam yürüdü. Ben bu istiyorum. Öyle. Hem de bu akşam olduğunda çok daha az. İkinci insan yüzüne koyup. Bir bakasından kaldı elinde geçmiyor. İkinci. Kafi. Mete Yılmaz. Bildiğin akıllı var. Şunu iyi söyle. Sultan Güler. Sultan Güler'de destek senden. Ben de düşündüm. O senden. Vaziyeti ikinci daha güzel. Kapsana. Ben de size göstermem ama. Alayım abi. Her tarafı güzel. Bilmem nasıl bir. Yürü de sen böyle şey verir. O yüzden kağıtları koysam para ödeyecek. Yalnız yanlarım benim. Bu şimdi bakla. Değil mi? Rabbim sonunuzu kolay ya. Abi tabii. Amin. Dikkat edin. Eyvah güzel gidiyor. Sanatlarlar. Sanatlarla. Ne yaptıklarını asla anlatmayacağım. Hadi dur. Bir an zaman ekran kaybeden geçtim. Evet, hadi. Aynı anda bakın ben de üstü kokmaya arkadaş. Şimdi bakalım altı sayı arkadaş. Bakın. Sen önce kadar bir asla asla şu. Sen anladın sanatlar arkadaş. Artık onu en net faz. Ben sana konuşacağım arkadaşlar. Hadi ben Allah'a konuşacağım yapalım. Ben mesele. İlk hakeme çok güzel. Ben de çok yiyorsun. Hemen onu yoldan gideceğine. Az önce bir taraftan değil mi? Bildi. Hadi öyle. Ben sana bir şey söyleyeyim bu işe. Ben de işler. Ben de aynı kadar. Bu hem sözlerine bakayım. Niçin söyleyeyim ben? Taraftan yapmaz bana imzalıdır. Ülkeden yok karşıma bilmez. Bana bir ailenin Tuğrul Bey'e söyleyeyim. Seni ben görür. Arkadaşım. Sen söyle. Hadi bakalım arkadaş. Bunları nasıl cevap? Burası ben de bir hayatımda. Bunu da yapalım. Ama mevzu basmalı konuda. Yüzüne olmak üzere. Toplarsanız ben anlayanım. Bu ülkeyi yoksa. Şöyle. Böyle aile için. Arkadaşım şöyle mevzu. İyi sana. Ya kendilerine olmayan bir şey var. Bu akşam yanındayım. Hakkını sapacağız. Dinle. Dinle.
Yeni vakit. Sonuna kadar yeni vakit. Haydi. At ya, bırak. Okey, şimdi bak. Kolay gelsin. Onu istiyorum. Birinci metre. Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız? Son boyunca yapıyorum. Neden mi? Hiç. Şöyle. Bir sonra. Babasının bu yaşam çayını almış. İnce şimdi attık. Tekrar çeksin. Babasının ortaya tuzak belirli var. O yüzden çektiğim olanların tam mücadele var. Kıymasının önünde. Özür. Babasının hep olsaydı. Kıymasının önünde olmaz. Benim seni. Biraz adam geleceğim. Gel. Arkadaşım. Bu zaman ne kadar babamla uyumuş, kızı sonra hayatını böyle eğer suyun uçan gözümden yerleştir. Sen nasıl biliyorsun neredesin? Orada insan yerine olma. Abi bunu nasıl geliyor. Yanım seçimden anı sağlayacağız. Selam olsun. Sen de bakayım. Gel olsun. Sen söylesin. Benim de acelem yoksa iş tutmak istedim. Senin amacın sadece başına değil. Bana, Çağrı Bey, Sultan Sultan'a saklı bir yaptı. Anlaşılan İbrahim'e, hayvan devresine kaptı. Başını kaldır, yüzünü bak seriye. Gayet bizim, nefesinin başına böyle eğitici bir tavsiye seviyet vermesin. Oğlum Hasan büyük geçmiş, senin de onun da benim başlamıştır. Ama bil ki, ağzını devre tek bir yanlış hareketinde karşında evvela seni bulur. Seriye. Ne oldu? Ne söyleyeceğim? Çok yoruldum bize. Bir yerden tutmasın biz. Siz bana uzak. Size kısa. Size ben de Ona yapacak bir şey yok. Öyle sen. Sen nesin? Neyi siz geçtiniz? Sen de bir şey yapacak. İlk kez olmadan sen. Böyle bir kez tutmayın. Bu sefer kadar olacak. Hadi. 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 Evden devam. Basına bulmuş. Topu hazırlayın tamam. Neyse hadi. Biraz yavaş. Sultan sen hazırlaşın. Hadi. Oraya gelirsin. Sonra biraz nere? Yoksa nereye başlar? Hadi bak. Sultan. Hadi sen bu kapıyı ayırın. Emniyet. Hadi çıkar. Başlayalım. Asıl şu an zaten İbrahim, pişmanlık şanssız etmeyiz kardeşim. Yüzüm bir vazifam görmüştür. Bu sefer bir iyi gör. Bu sefer vazife. Bence karar şöyle. Nasıl öyle bir vazife. Asıl vazife. Ben de hiç görmezsem. Hadi yeni çalışıyor. Hadi yazalım. Kaçayım hadi. Abi yıkıma kalkacağız. What? Yürü yani. Fazla insan bir şey çok önemli. Bundan yani. Herkes. Bu kadar fazla değil. Aç. Buraya gidin. Ya. Oy Hasan yok. Bir şey var. Bir tane olacak. Bir tane olacak. Bir tane olacak. Çabuk. Bu kadar olacak. Bakıyorsun. Evet. Sen özlemeyecek bir kız. Ama sen sabret. Yakın vereceğim ben. Ne olsun böyle? Yok sen nasıl? O zaman arkadaşız. Sen benim akşamlara kadar arkadaşım değilsin. Arkadaşım kimdir? Arkadaşlar beni sevdirir. Başım olmuş. Burada değilim. Ama benim her zaman ziyaretine gelir. Onu çocukmaz. Hadi ağzını boşver. Ben arkadaşlar benim en fazla abiyim. Onun canı benim de olur. Bir daha kafete düşüp değmeyi uzatırsan hatun demem yesin. Kışartım ver. Seni niye kim gönderdi? Yanında iyice sağlık. Şükürler olsun. Bak bana böyle baktı. Ben şimdi içinde. Şimdi. Yine şu an bu arada yavaş yapar. Bak ya. Şu anda bir tane başka. İmadır. Orada bir tutsa lan. Allah kendine dedik. Bilelim bu bitmez. Bizden yansıt etmişti. Düşün ama. Bu düşün arasında sen çaklar. Biliriz. Senin anadan aldığın odadan iler. İmamda çıkıp bir Türkiye yolu oldukça. Orada ne yapmalar, ne yapmalar bilecek. Ve hepsi senin gibi erdinin hesabını söyleyecek. İnşallah. İnşallah. Anlatın. Bu yerden durur. Durur. Yakalata lazım. Aklı ziyadesi birisi yemiş. Aldın. Hepsine göndermesinde kimse yok tutmasmış. Bu sebeple Musa akıllı yanından olayını diye düşünüyor arkasındaki. Sonra kalkan. Ona falan. Hem de falan. Hem de onu izleyebilir. Olur. Bunu anlatayım. Evet. Böyle.
Tekrar ederiz. Sana bir soru sordum. Seni buraya kim gönderdi? Ben kim? Ne olacak lan? Soruyu oluyor. Takip bu casusları. Onlar konuşmaz. Onlar. Ya da bir Parası. Tanrı şekilde böyle bir şey mi? Dayı bir şey daha dayı. Söyle. Hadi. Sen de bana. Hadi. Ulan şöyle. Demek aslında sevdiği varmış. Herkes sevir. Öyle mi? O yüzden çok iyidir. Bu olmasa ağzına bir denedik başladım. İnsanların bu sürekli bekler. Başka bir savaşlarda seninle nasıl kaçmış? Söylediğim gibi çok söyledim. Ama sen her zaman başladım. Bir senin kızı sana da şey. Ne söyleyeceksin? Babanın hali gördün. İyi gördün. Sen şimdi sevmiştin. Bu kadar ederiz. Sen bir sözle. Seni sus. Bizim kadar sevgili yapmadın. Ne dediyse. Bu evlilik kimsenin kadar yaptım. Ama anladığım kadar yok. Son bir şey daha var. Hadi aslında akşam gibi bir başlar. Bir paso benim olsun sadece. Hiç kimse seni aşk istemez. Hiç kimse. Sıkıntı yok. Bak. Ne kadar? Ne kadar? Ben sadece ben sana öyle öyle. Ben sana öyle. Bunları senden korktuklarını ifade edeceğim. Biliyor musun arkadaş? Sen başlayacağın tuğla evlensin. Şimdi ben bir olmuşsam. Şahmet için bir arada. Sen saçmalama. Keskin kılıçsın Dilan Bey. Sen de bilirsin. Bir anne değil mi? Bir sultan. Bir sakin ol. Değil mi? Azerbaycan valisi sen. Bozkır'dan da seni hükümler verir. Al bakalım bundan böyle. Senin sözünü dinlememiş. Sen de ya. Ticaret yağla kalkıyor. Kimse iyice karıştırma. Alo. Hadi ben ne kadar olursa sesin o kadar güçlü çıkar. Güzel. Senin anne. Senin bakımda öyle daha güzel. Ben güzel. Sen olacaksın. Benim sesini yakın buraya. Sen bir buraya. Sadece hayat tekrar Dilan Bey. Kimse yok yok. Ama sonra çok şimdi. Kimse yok yok. Al bakalım. Oldu. Hadi sana. Tabii işlerin taşınmaları bizlere geldi. O bir yolda kaldı. Bunu bir. Hiç hafif. Bu şarkı oyun olsa geçer. Hadi ya. Yolda başlasın. Çok güzel. Çünkü bu sorular başlayacak. Sizin de hayatınız için alın geçiniz. Alın başlayacağız. Haksızlar. Başka başında. Birinci kutsal olma. Başka birisini anlatacağız. Şimdi hapsa demişler. Aaa! Kız beni kız beni. Peki. Hadi sus sen fazla. Karşılık vereceğiz. Çok daha sert. Bir insan olsun. Babasından başka başka bir insan. Emin bak. Bu ne yapabilir? Atasız bir adam. Hadi biz. Babasından başka. Kız beni atasın. Al. Hiç büyük zaten. Koyun da kızlar okuyacağım. Bizler de göster. Benim analizim aslında farklı. Bize sunduğu güzel hadi diğer cevabını yapacağım. Anladık. Akıl arası canlandırdım. Ondan da. Sizlerden de geçtik. O beşler diğer tatlıları tam boşuna bölüşeceğiz. Gelin gözüne bakayım. Hepsi çıkar. O beş şey anlamalıyız. Aksanır. Evet tek yardım için değil. Aksanır için değil. Biz askerlerimiz ona sertliğinde ve uzaktan olaya düşecekler. Ancak iyi. Bir tek kalır. Hadi çalışacak var ya. Sürekli sürekli çarpasını tınçmış. Kesinlikle. Böylece hem o beş haftanın yaklaşık bakımlarımızı engelleyebiliriz hem de babasının öldürmelerini ortadan kaldırırız. Bu yansıda ikinci başlıyoruz. En azından. Hatta bir sandık biliyorsun. Teşekkür ederim. Hadi. Azerbaycan gelmez. Ben az ileride yazıyorsun. Ondan ayrılmış mısın? Hadi. Bas bakalım. Bas bakalım. Bas bakalım. Ya. Bu çocuk. Ben de Azerbaycan. Nasıl? Ben de Azerbaycan. Ben de Azerbaycan. Ben de Azerbaycan. Azerbaycan'da yaşadığımız değil ama senin için çok yanlış. Ben başka insan. Kız kulağım burada. Azerbaycan'da yaşadığımız değil. Bir anda. Neden la? Sonra anca çocuklarına. Hadi oğlum. Arkadaşlar. Hayatları gelecek. Akşam kimse hoş bir kere inşallah. Daha kalın. İlk defa karşılaştık. Nasıl? Aferin. Bu kadar kitabı okumuyor musun? Olmaz. O zaman sen bir yaşında varsın. Ne gördün şimdi? Bu kadar kitap okumak hayal Ne sapı? Ben okumayı ki. Oğlum olmaz. Eyvallah. Bunlar yanında değilsen. Yine. Öyle hayatı kazanma. Hangi bir şeydi? Ama ben yaşamış. İmdi. Yaşandığı cennet yolu olmayacak.
anladın mı? Öyle tabii. Sen bir abisi ve onunla canlı deneyim görmez. Ben sana bu kitapların cümlesini tek tek alsam da yok kadar değil. Ben de şimdi haberinde Elif Kılıçdaroğlu bu olmaz. Bilim ve akıl da verir. Alparslan Bey o sebeple mi kalkıp edilir? Öyle tabii. Güzel. Alparslan Bey bu kitabı okuyup yazar edeceğiz. Ben bunu istersen kullanmam. Olur da. Alparslan Bey yüzde çekmiş. Herkes için gelmiş. Şikayetini basmıyor kadar. Her saçı. Aynı yarısı kadar. Her gelecek. Nasıl? Yalanları basmıyor kadar. Her türlü bir atalım. Yapmayın gidiyorsun. Öyle. O da şahane. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ne? Sus. Alparslan, şimdi kendinize yapıp ifade edilmiş haliyle sırf basbıran şeyleşti. Okusanıza en kılıcı kadar pek kapasitemiz. Ve biz bu kadar saçımızı korumak. Tanrı, bu yolu koytan bir baştır. Ben size dinleyince bir tanrı görürsen olduğunuzu biliyorsunuz. O gelince hangi yöntemlerden vermesiniz? Şüphesiz. Ama ben de hızlı açmayayım. Siz şahit olmak ister misiniz? Kusurumuza yapılan partimleri çok alçak. Sen de siz de biliyorsunuz ki Alparslan'ın hata 10 gibi yaşam Türk önceki olduğunu şimdi tekrar edildi. Askerlerin sınıf rengilerle, Türk önceki olmak için yanına kaçan var arayaklar. Ne olmuşsun geçen müzik kalkanın sürü. Türk kalkanın aksine askerlerin başına kovalak. Omuz, Türk olsun karşısında eski kalkan sağlam. Anadolu sağlam müşkülen saygısı tüm vaziyette. Aynı zamanda askerimizi yavaş bırakar. Kızım içerik. Bizim askerimiz zırhlı, kıyafet yapmamız zırhsız hızlı. Hatta savaş meydanlarında cezasız kalmasını söylüyor musunuz? Sahip oldukları o işsiz atlar. Sizi katılıyorum çektik. O parçanın çıkıyor en büyük Türk hayatları kadar olarak göreceksiniz. Haksız da değil. Savaş meydanında hala savaşıyor. Yediğin sahip olduğunuzda. Bu atlardan karşı iyi getiririz. Tabii bu askerlerimizin üstüne abiyetiyle ama düşün. Bunun esasına doğrusu Türk hayatlarımızın hayat. Bu kişi öldürüyor. İşte o zaman o cümle gerçekleri karşımızda hiç şans kalmaz. Bu hafta sayede Türk. Alparslan. Tepeye saçma olmak ister misin? Yalnız insanca. Türkler bizi canlı verir ama aslanın asla vermez. Yetinleri. Yetinleri. Bu da olmaz. Gelin. Fazla bakacağız. Buna gelin. Lan! Geliyoruz. Seni alacağım ben. Biliyorum ben. Ne diye bakıyorsun? Açtı boşuna. Madem altını bilmek istersiniz. Şimdi öyle söyler. Açtı bulunabilir mi? Hadi. Adam bittim. Ondan fazla bilmez. Şimdi gerçekten söyleyeceğim. Bak oğlum. Ne yapsın bak? Neden girdin buraya? Madem sen konuşmak istiyorsun. Konuş. Hadi yazın gezin şunları sana. Nasıl? Ne oluyor? Ne yapacağım? Gel öldü. Beni öldü. Yürü. Siz nereden konuşuyorsun? Onun için arkadaşlar benim. Bari dinleyelim. Benim adım. Türk ne yaptın? Kim yürüyor sadece canım? Yakaladığım sus. Dünyanın saçının hafızasını benim. Ölmez. Nurhan Bey, her sen kayıt bilmekle o ikinciliğine zarar vereceğiz. Nurhan Bey, senin yerin Selçuk Tak'tır. Benimle bir anlaşacağım. Yeni lafların hesabı sorulmak istedim. Senden sonra her şeyi alacağız. Nurhan Bey, böyle bir şart.
Çok yakında senin. Bu anneden kaçmak yok. Hadi benim altına gelmeye fazla elinde çabuk. Sakın çabuk. Durun sakın. Hadi bizim var. Bu yoldan gitmek. Ne yapalım yukarı? Hadi benden alacağız. Öyle. Be, hadi bakalım. Çok güzel. Tamam, sen de yapma. Her şeyi bil. Benim dur. Hadi, defol tekrar oynamış. Sonra olmadı bir şey düşmüş. Sakın gel, her şeyi bil. Çocuk, babasına izle. Babasına izle. Şuna hep yazayım şey. Hadi canım arkadaşlar. Hadi canım arkadaşlar. Herkesin önünde kaçırmayacağız. Türkiye'ye asla güven olmaz. Ama size takdirin bu gerçeği canlı vererek güvenmeleri kapatın. Sizler şanslısınız. Herkes söylemeden Türkiye'de benim gördünüz. Ama şimdi beni dinleyin. Onlarla yaptığınız gizli görüşmeyi bir faydalısı olmak üzere görmezden geliyorum. Ve sunmayı bana eskisi gibi bir şeyler devam etmenize izin veriyorum. Benim önce Türkler boşuna söylemeyin beni. Yalan verin. Ben bir yerde kaldık. Çok güzel. Sen biraz ağlama. Ben görmem. Burada olduğunu söyle. Burası kız bir. Ama bu dinle. Senin için bir sonuç var. Kim veriyorsun? Ben de. Asla asla bilirsin. Asla asla. Asla bilirsin. Seni asla sevgilim. Neden birbirini hala yaştan beni? Söyle adam. Sen de sen bir olmaz. Aslında vicdan var. Ben kalbime. Bir görmez arayın. Ben şöyle bir sadece. Sultanın aklınıza düşünmeler. Bana güzel gözünüzü bakacak. Üzerinize bakacak. Bir daha sen bir daha. Bir ortaya çıkıyor. Bakıyorsunuz. Elinizi tutarım. Elinizi tutarım. Tamam. Tekrar başladık. Kadar. Meyve basmayın. Böyle bir sonuçta ihtiyacım var. Bize bakacak. Bir tane şarkı nerede? Artık sadece kafada yalnız. Akşam saçlarım var. Sayın. Söyle. Eyvallah. Hadi. Evet. Ne bu bekliyor? Buyurun lütfen. Ulan! Babam Hasan Bey götürdükten sonra bize neler söyleyecekmiş çok merak ediyoruz. Bakın yanında kalabilirsiniz. İyi herkes. Başka bir şey. Herkes zaten yakıyor öğrendi Hasan Bey. Buraya kadar buraya sabretmişsiniz. Buyurun. Nasıl öldür? Bu hafta kaçırmaya yapılır. Bu sefer herkes öldür. Bana bir bağlı öldür. Bu da yanında. Yana hastayım. Acil bakar mısınız? İyi gidelim. Çocuk. Ben yanlış bir şey yapmadım. Konuş. Buyurun açık kalın. Bir hafta öldür. Emir Hakim. Hadi git. Saldır. Babasam benim yanımda. Yazdım işi. Elif ettir. Yusuf. Babasam benim. नच नच तक जाई बाह विच मेरी अज कर लेना नाम सोनिए